Ja siit hakkab kohe nüüd see sõude baas. Ja nii kui me ütlesime, räämakad olid sõudjad ja vanapärnakad olid purjesportlased. Siin on nagu siis järsuval tõlvad, et oli hea suustadega laste. See on jah, väga kõige kõrgem väki siin. See on ju ilusti head maad sõudmiseks. Näe, ongi terve hulk juba trennis. See kant nimetatakse papiniiduks. Kas oli või olnud, eks ole? Ja me tulime sealt poolt ja võtsin bussi kõrval, nii et siia pole hästi neid ka. Ja mõtlesin, et oleks nii pidi sõits, ma oleks pidama. Aga kurram, ta oli peaaegu sama, mis ta kõik see oli. Me katsime nii koidanud asja, aga ta... Ta oli väga sõidas seisus, et... Aga kui nüüd jaanipäev lähti läheb, siis siin ikka rahvast peaks käima kõrst normaalselt. No loodame, et ikka tuleb jälle. Te olete esimest aastat. Kolmas tuleb nüüd. Kolmas. Iga kord on jaanipäev siis, kui nii mingi... Esimene aastat, kui sai võetus, see ei nagu vähe hiljem hukkari. Ja Tule ära, Toomas. Sellest ära, rahud, siis tuleb kohe ilusti ära, see on nagu liiv. Aga hakkad lühkima, siis pigem nüüd siis... Otan ka varad, tulest ära. Sulle pintsaku, väga hea, kui õpetajad kaasas. Aga tundub, et see kõik on uuristatud. Ma teised on Tori võrgu ja Elmes samuti Elmes ja Elme maa on peetud peaskohaks ja siis need Aruküla koopad on Tartu juures. Aruküla on ka ilmselt juba nii ootnud, aga nii nagu piusad. Ja suurin taane koopas, mida kuldiga juures ja resupe koopad, see on teada, et see on puhtalt tänu liiva ootmisele ja mitte keegi ole seal mingid salapärased rituaale üritanud toivetamas käia. Aga siin kõigi märkid järgi...
kõik on ära kulunud või kratsitud või? Igalte pidid on. Ja siin on samuti olnud hieroglüüfkiri. Aga ja isegi kaks. Aga seda ei loe enam välja. Siin on samuti olnud mingi algne tekst. Ja siin samuti. Mingi idioot on tulnud ja tampinud. Kogu selle teemal nemes siit ikka. Saab alguse Araabia kevad uudest. Et miks just ja miks. Kõige jääb huvitav, et miks just nii pikk ja kõik oleks huvitav teada. Aga sellest kus juures storyt ei ole. Et ka mingit, no, et obus ausamas või midagi niukesteks seal umbes, nii kui meil need Eestis terrorida on, eks seal, kus on teal, et ka mingis on saab. Selle vaata minu viimalt elate. Mingisugune panipaik või sükki jama, eks ole. Omal ajal legada vaevalt, et ta oli ka nüüd nii öelda, noh, põhielamine. Sinti põhielamine on ikka kõrval kuus vaja. Ja ta oli hea soe tütta ja nii edasi ja sinna oli siis, kui kiskud jamaks. Ja kui ta hoidsid see pigem nagu just nimelt tagavarasid, et piiramise puhuks oleks sul kogu varu juba seal. Seda põhjel on selleks vajalik, et noh, et siin lõkke tegemine ka nii kui ei korjata. Et sa võid seal ülal, noh, mis pirmitada, kui siin all lõket jaoks. Suns, Läti, Latvias on Nikon Suns, suri Läti koer. See on hea kasvukoht.
tüvi on tal ju terve ja tugev, siin ei ole mingit üks lõhet sees, ega mingit suurt õud. Alt on vedikene, noh, piiruurde kõrd, aga teda ei ole isegi plombida vaja. Aga ülevalt on. Plommitud on. Siit ei ole. Vaata, seal päris ülevalt on. Kuskilt ülalt on. Siit on, vaata. See koht, jah. Ja, ja. Ilmselt peale oksa lõika, mis pandud talle lihtsalt kohe targu tropp pea. Aga mõtta sellest, et ei hakkaks siit minema. Ja siia on ka kive pandud. Siin võib olla seda natu lapitud, jah. Ja, ja, ja. Ongi. Neid äradud oksa kohti on õigeaegselt plommitud just nimelt. Et ei ole tänu selle tekib suurt õõtust. Siin on siiski veidi suurem. Ja siin on ka plomm. Ja ta on ilmselt, noh, targu ligu on oks läin ja on plomm mandel. Ulatate või ulata? Ei ulata. Kaido on puudu, kaido on puudu. No, vaatame, mine proovi ka sealt, vaatame, palju puudu jääb. Et mitte vähe puu see on. Thank you.